Байдымат, Къазахстанда первый классмеди, экинчи классмеди, унутханма. Таблица умножениядан алты кере алтыдан двойка алып келеме. Келсем, ингирге дери олтуруп, школдан джылайма, двойка алдым деп. Экинчи кюнюнде таблица умноженияны айтып, беш алып да келеме. Бюгюн 80 джылдан озуп да барама. Ма ол двойка алгъан кюнюмю да унутмайма. Ол таблица умноженияны да унутмайма, Байдымат. Керек эсе, айтып берейим. Айтчы, къалайды ол? Шесту один шесть, шесту два 12, шесту три 18, шесту четыре 24, шесту пять 30, шесту шесть 36, шесту семь 42, шесту восемь 48, шесту девять 54, шесту 10 60. Машаллах. Ма аны ма бюгюн да унутмайма. Анда джууап бергенинг, машаллах. Ма къайсынчы класс эди ол? Экинчи класс болур. Экинчи классда. Ма ол таблица умноженияны ма бюгюн да унутмайма. Тоба, тоба, тоба. Аллах. Бусагъатда мыйлары бла керелеп, не да къошуп кюрешмейле. Былай бас, бас, бас деп, телефоннга къарадыла, джууап тапдыла. Андан хайыр джокъду мыйыда. Ол башда къалмайды. Сен ма былай ачып книганы окъуй эсенг, ол бетни, аны хапары сени башынгда къалгъан эди. Ол телефонну басып окъуй эсенг, ол кюн айтыргъа керек эсе айтдынг, андан сора ол унутулду. Сени башынгда, мыйыда джукъ. Мени къалмайды. Къалмайды. Сёзден мени башымда джукъ джокъду. Аны уа окъуй эсенг, ол мыйыда, башда къалгъан эди. А орус назму бармыды эсингде? Энди орус назмуланы унутхан болурма. Мен школда ма ол «Погиб поэт» дегенни окъуй эм да, ол литература, математика, русский язык иги бериле эди. Бу немца тилни кёрюп болмай эм. Сора микробиология деп бир бар эди да. Ол училищеде эди. Кёрюп болмай эм, сюймей эм окъургъа. Сора ол «Погиб поэт». Неме, бизни Джамбулдан келип окъута эди. Бизни училищени бошагъан болур эди, къызчыкъ. Къазахмы эди, орусму эди? Орус эди. Сора урок пения болса, джырлай эди. Башын да ма былай салып, кеси да джылай эди. А не зат джыргъа джырлай эди? Ол заманда уа аны ангылай эм. Ночь темна, кругом тишина, ты стоишь на посту пограничник. Ма ол куплет къалып кетгенди эсимде. Андан сора джокъ. Джылагъан эте эди, джылай эди. Устаз. Бизни ма къарнашымы адамы болур эди анда. Адамы ёлюп, къарнашымы, атамы, ма ол. Бюгюнде да ма ол учительницамы бет тюрсюню да кёрюнеди. Ма бюгюнде да ол немеде, джырдан ма ол къалгъанды эсимде. Мен аны излеп къошарма бизни ма бу кёргюзюуюбюзге. Андан сора уа дагъыда джырлата эди. Неме, чистое небо, яркое солнце, дымом, пожаром закрыть не дадим, воля друзей сильнее гроза деп азбар юрете эди ол бизге. Воля друзей сильнее грозы. Чистое небо, яркое солнце, дымом закрыть не дадим, воля друзей сильнее гроза деп. Ма аны. Машалла. Энтда бир зат бир тилейим. Ол сабийлик заманда къаллай оюнла ойнай эдиле къызчыкъла, джашчыкъла? Сабийлик заманда джашчыкъла, къызчыкъла айырылмай эдик биз. Биргеми, бирге? Бирге айлана эдик, бирге. А бусагъатда джокъду аллай. Биз да ойнай эдик, лапта деп бир затны ойнай эдик, къайдам. Лапта, аны ойнай эдиле. Биз школ, класс эки бёлюне эдик да. Ол бир джаны бир, бу джаны бир. Сора урок бошалса, тогъай деп бар эди школну былай немесинде. Биз ары барып тюйюшген эдик. Тюйюшген джашла да, къызла да. Джашла, къызла. Джагъалашхан дей, джагъалашхан эдик. Джагъалашып тюйюше эдик. Чачылып кете эдик. Аны ючюн не ата, не ана, тюйюлюп келген сабий, не школда дауур сюйюр джокъ эди. Кюлтюм болса да. Эртденбла школгъа келдик, сен, мен деп неме этдик. Сора мен анам бла эки къарнашдан туугъан Гомуйланы Махамет. Ол къазакъ класслада историядан окъута эди. Къазауатны аллындан артына дери айланнган. учительницкийни терезеси ол тогъайгъа айланды. Аны урогу болгъан кюн биз тюйюшмей чачылып кете эдик. Ол а терезеден къарап, тогъайда бизни кёрдю эсе, чыгъып келди, чачылып кете эдик. Аны урогу бар эсе, биз ёкюнюп, тогъайгъа, алайгъа тюшмейик, тюйюшюр эдик. А бусагъатда уа къалайды, сен, ма иги болду аны сагъыннганынг, былай тюртюп джыгъылды эсе, чыначыгъын сыдырды эсе, тобугъун сыдырды эсе да, чабып анасы, атасы келеди, тюйюшюрге келелле. Директоргъа, бачаманнга, устазгъа къара къыйынлыкъ сёзле айталла, къайдам. Кёп зат болады. Кёп зат болады. Бусагъатда башха тюрлю сабийле. Огъай, бусагъатда, Байдымат, ма школда, ма энди кёрюп турабыз. Ата-ана барады, улху береди. Билмей эсе да 4 салдырады, 5 салдырады. Институтха кире эсе да береди, зачёт салдырады, сессиясын береди. Ол дипломну алып чыкъгъандан сора ол затла ишлей билмейди. Окъуу аллай бир къарыусуз болуп барады, кюнден кюннге. Сен ол анга берген улхунгу да къой, тюйюшген да этме, барын да. Энди мени ол эгечими джангыз бир джашы бар. Мен аны бла турама. Аны да джашы бар. Ол ма былайда институтха киреди. Атасы айтады: «Энди сен школда учительле бла даулашханча, даулашма анда преподаватель». А школда уа къалай даулаша эди ол? «Мен анда неге айтдым, сен меннге 3 салдынг, анга 5 салдынг», — дейди. Устазла да хар сабийге бирча къарамайла да. Ма ол да бир таманды. Ол ачха бере эсе, анга оценканы сала эди. А мунга ачха бермесе да, джюреги алгъан адамла болалла, ачха бермесе да. Энди университетге кирдинг, ма ол преподавательни айтса, не этериксе? Школдача дауур этме. Пол джуу десе, пол джууарса. Бар да меннге тютюн ал да кел десе, тютюн алып. Огъай, мен пол да джууарыкъ тюлме. Мен анга тютюн да алып келлик тюлме. Алай айтады, не? Хау. Мен окъургъа бардыммы? Мен окъуууму тындырдыммы, бошадыммы? Андан сора ол институтда общественный иш бар эсе, мен анга къатышып, мен ол джумушну этерикме. Мен ол преподавательни джумушун этерик тюлме. Джокъ. Къайдам. Мен этерик болур эдим, билмейме. Да, не этериксе? Ну, джылы келген преподаватель болса, асхагъан болса, къайдам, ауругъан болса, неге этмейме, болушурукъма, къолунда хызени бар эсе да, хызени алып ашырлыкъма. Ну, бардыла. Ну, алайда. Мен энди майны аягъы сюреми болур эди. Ма былайда третий школаны орнунда ишленнген ол благотворительный фонд барды да. Мен алагъа барама. Былтыр да бергенем, ары-бери кёп зат эди. Бусагъатда джукъ аламысыз десем, бир-эки ыйыкъдан аллыкъбыз, дейле. Къалады ол кетген суббота эди, кетген байрам кюн. Мен алагъа келеме. Келеме, бир гаражгъа киреме, ачыкъ эшик тапмайма, бир бара барсам, бир эшикге киреме. Бир къарачай къызчыкъ бар, мен анга сорама. Былай-былай джукъ аламыдыла? Сора айтады, бусагъат тамадагъа сорайым, дейди. Звонить этеди, сорады. Не келтирликсе, дейди, деп. Не келтирликсе, дейди. Сора айтама, шекер келтирликме, дейме. Аман болуп къаллыкъ затын алмайбыз, ансы аллай затын алабыз, келтирсин, дейди. Юйге кетип бара, орам адамдан топ-толуду. Энди ол 2-шер кило пакетле, бир-юч пакет салгъанма, тюкенден алып хазыр этип турама да. Чыгъама орамгъа. Орамда бир адам джюрюген джокъду меннге болушургъа. Алай шахта управлениягъа джетериме, былай-былай бир сабийчиги, андан гитче бир, аллай бир да бир къарачай тиширыу джетеди. Сора айтады: «Бабушка, вам помочь?» — дейди. Былай къарайма да, къарачаймыса, дейме. Хоу, дейди. Конечно, помочь. Конечно, помочь, ал сумкамы, дейме. А къайры бараса, дейди. Былай-былай благотворительный фондха барама. Именно Кайсын Кулиев. Ол зданиягъа, дейме. А ол къайдады, дейди. Директор къайдады, ма третий школаны орнуна ишлейме. Барабыз, сабийле, оларгъа, алайгъа джетерге ол качеляге чабады. Сора айтама, алай чыгъар да, бачышланы юсюне салып, башында сал да кет дейме, салады. Пакетими да алама да киреме, барама, аны да береме. Сора алайда энди ким келтиргенин джазаргъа изледи къызчыкъ. Сора айтама мен, меннге керек тюлдю. Ма алып келгенме. Бир адам стакан сууун татли ичип этип ичсе да, ол меннге насыпды деп, ол кюн мен ол алып баргъан затымы берип, билемисе, Байдымат, ол кюн кече джатханымда уянмагъанлай танг юсюн атып, аллай бир джюрегим тынгылы болду. Рахат. Хош болду, рахат болду, хош болду. Керекди, садакъа да керекди. Кимге берилсе, керекди. Хау. А чыганлагъа боламы садакъа берирге? А нек болмайды? Ашарыкъ берди. А былай алсанг, ала да ол иши эсе, аны тилекчи болургъа да. Энди, хо. Мен да бар ишле дерге керек тюлдю да, джаш адам тилеп келген эсе. Ачха сёз ючюн садакъагъа тиймейди. Ачха тиймейми садакъагъа? Садакъагъа тиймейди. Ашарыкъ зат, кийим зат, не? Ашарыкъмы бересе, кийимми бересе, ма ол тиеди. Ачха беремисе, энди ма была межгит, ачханы пысхат чачмагъыз, аны чачмагъыз. Межгитге беригиз ачха. Ачхадан Алаймы, аны джаратамыса, межгитге ачха беригиз дегенни? Мен аны джаратмайма. Тюз тюлдю. Байдымат, мен ол ачханы джыяргъа болумум да джете эсе, ол насыпны Аллаху Тагъала меннге да бере эсе, мен ол ысхатны чачып, этип, ол ашны мени хоншум да, тийрем да, джууугъум да ашаргъа джарамай эсе, ол ачханы элтип анга нек берейим? Юйюмде къалсын да кетсин. Не? Сагъыш этерге керек аны юсюнден. Энди ма къурманны аллаула немеде, Малокарачаевский районда, межгитде джыйылып, бар кёп адам. Неме, Бердиулу сёлешди. Мен анга тынгыладым, ол алай айтды. Къуранда джазылып джокъду, аш берген, ысхат берген, ол бу Къуранда джокъду, деп алай айталла. Тюз айталла, Къуранда джокъду, дейди. Миллет джер джюзюне джаратылгъан кюнден башлап, ол миллетни адетиди. Ол миллетни затыды. Мен сизге садакъа берме, аны этме, муну этме деп айтыргъа мени эркинлигим джокъду. Сюе эсенг, ысхатын да чач, ашын да бер, садакъасын да бер. Кел деген кюнюгюзде барып биз окъуп кетерикбиз. Аллах разы болсун. А ачха бла межгитге бере эсенг, анга, андан ол дунияда адамгъа хата-хайыр да джокъду. А былай бир джаны бла алып къарасакъ, эгечим, ачха межгитге берген дегенни магъанасы, ала да кимге болса да юйю кюйген эсе, юйюню башын джаба эселе, уа, къайдам, ма, ёлгенни аты бла берме. Ма беремисе сен, вот, олду магъана. Ха, магъана олду. Хо, юйюмю кюйген, джарлыгъамы береди, неге береди? Сен кесинги тёрт санынг аты бла элт да ачха садакъа бер да кел. Ол башха, тюз айтаса. Ёлгенни аты бла ачха берген межгитлеге ол келишмеген зат, дейди бизге джылы тамада бизни бла эгечибиз. Ол неме, тюз айта болурму? Энди мени къарт анам эгечи, ол ма былайда шахарда рабфак ачылып, ол Тамбийланы Солтаннга эрге болгъан. Ма былайда. Ала кеслери Нарсанада. Ол 37-й джылда тутулуп кетгенди рабфакдан. Андан сора мени къарт анам эгечи Зоя эрге бармагъан. Ол Къазахстанда да, мында да Тамбий улуну болсун сууаблыгъы деп ачха берип джашагъан. Энди къайсы джыл ауушханын унутханма. Зоя ауруп оруннга тюшеди. Тюшсе, Тамбий улуну тюшюнде кёреди. Эртденбла тюш айтады. Кесини гитче эгечи Тауджан да сау эди ол заманда. Ма былайда бир юйде тура эди. Курджиев Таубий да сау. Ол Таубий къарнашныкъы, мени анам эгечники, ала ана эгечле. Аллах, Аллах деген, Тамбий улуну кёрдюм тюшюмде. Юйюню ичи бла топ-толу бир ачхасы, ашаргъа джугъу болмай, Тамбий улу ёрге турургъа къарыуу да джетмей тура эди деген. Ол сейир тюшлю, къарагъыз. Сора ол кюн эртденбла мал да, къой да алып, хар не зат да алып, окъутхан да этип, аш да чачалла Нарсанада ала. Кече дагъыда айланып соя, тюш кёре. Эртденбла тюшюн айта. Аллах, Аллах. Тамбий улу кеф да алып, ашдан да къарны тоюп, бир аламат болуп турады. Тюшюнде. Деп тюшюнде, тюшюн айтады. Ол кюнню ингирине соя кеси ауушуп къалады. Ангыладынгмы? Аллах рахмат этсин. Аллах, Аллах рахмат этсин. Энди 47-чи джыл Къазахстанда бизни юйюбюз тоналады. Тоналады? Хы. Ким тонагъан болур эди? Тоналады да, тоналса да, ачхабыз урланады. 47-чи джыл. А юйде ол ишлеген джангыз мени уллу эгечим, 14 джыл болуп, ол колхоз къалыкъ унамай, алай алгъанла, джылы джетмей. Анамы эгечинден туугъан джаш, энди пиринч да алабыз, будай да, хар не зат ашарыкъ ала, ол колхозда битген затдан тюрлюден алады. Халис харип барып, ачханы алып келеди, Нюрчаны ачхасын. Ол заманда, ол 47-чи джыл, ачхала ма былай, былай. Узунла эдиле, облигациялача, уллула, кенгли, узунла. Сора ол ачхаланы ма былай къыйырына джазгъан этеди. Бу быллай бир, быллай бир. Ол ачханы, ол сомлукъ орус котачыкъла бар, джаулукъла бар эди да. Ма аны тёрт мюйюшю бир кючден джетип, алай тюйюп салынады. Джаз болургъа ачхабыз урланып кетеди. Ох, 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 ох. Сора? Аны бла ол урланнган юйню бир къызы, мени бла тенг ишде биргебиз. Аны уллусу къыз кийинип орамгъа чыгъып къалады. Сора ол мени бла тенг иш къыз ол ачхадан ачха кёргюзтеди. Мени атам ачха алгъан эди, ачха берген эди десе, ол халис харип джазгъан. Охо, чыгъып къала сёзле. Сора келеме да айтама, тюше, тюше, былай, былай дейме. Ол юйде а эки эгеч ишлейди, къарнаш ишлейди, ата ишлейди. Къарачайлыламы? Къарачайлыла. Ай Аллах. Бир кесек ачха да алады, ма аны бла къалады, кетеди. Бердими ызына бир кесек? Ну, не эсе бир затла алгъан эди. Аны бла къалады, кетеди. Къазахстандан да кёчебиз, андан да келебиз. Ол бизге келип, биз анга барып джашап турабыз. Былтыр буруннгу джыл ол тиширыу ауушады. Ауушады да, мен аны тюшюмде кёреме. Тюшюмде кёрсем, бир омакъ, бир ариу юйде олтуруп, аллында да бир узун тепсиси юсю бла толу бир ашарыкъ. Сорама, неге ашамайса? Къолум къашыкъны тутмайды. Павлина, сен ыразылыкъ берсенг, мен андан ашарма, дейди. Аны бла уянама, эртденбла абдез да алама, бир 10 минглик да зикир да этеме. Къатыбызда однокомнатныйдеги сабийчиги бла орусла туралла, снимать этип. Алагъа бир шекер зат да береме, дуа да этеме да. Айланып, дагъыда бир ыйыкъмы, эки ыйыкъмы кетип, мен ол тюшню дагъыда кёреме. Павлина, Аллах разы болсун. Сен меннге ыразылыкъ бердинг, мен ашап ашдан къарным тоюп джашап турама, дейди да. Кёрдюнгмю? Кёрдюнгмю? Ол тюшледе бир зат барды. Мен бурун заманда тюшлеге ийнанмай эдим. Энди ама джылым келгенде, хар тюшню магъанасы болгъанын ангылап башлагъанма. Ангылайса. Бир затны эсгертген этеди, неда тюзетген этеди. Сейирди. Аллахны иши. Сау бол, джаным, кёзюм. Бек сейир хапарла айтдынг. Машаллах сени, уппа сени, уппа сени. Так. Сора олтур былай. Сора первый классны бошайбыз ол колхозда. Энди юйден гыжынчыкъла алып бара болур эк. Аны дерлей къаба болур эк. Сора ач болсакъ, ол джангы джетген, тюпден толгъан будай башланып, комбайн а ол высший сортун будайны джыйса, ол тюбюне акъгъан будай башланы джыйып, сабий да, бары да, аны токга сдавать этебиз. Ачха бла сдавать этебиз? Огъай. Бош алай. Ол ишлете элле. Сора ол колоски собирать пошли дегенча. Эсиме тюшдю. Сора ач болсакъ, ол тюпден толгъан будай башланы ууп ашап тебиресек, ол учительницабыз, ол шахардан джюрюген, ашамагъыз, дейди. пока я не посмотрю на ладони», — деп. Ол... А къалай кёре эди, можно или нет? Ол къылчыгъы болса, тамагъынга чанчыллыкъды да. А, къылынамы къарай эди? Къылына къарай эди да. Сен да аша, сен да аша, кеси да угощение. Ма алай. Къылы болмагъанла, не? Ариулап. Ариулап, къылы болмагъанла. Ма ол будай баш. Сора андан сора ол тюз къара будай орулса, аны сен да бар да жый да юйюнге келтир. Къара будай деп неге айталла? Ну, тюз. Пшеница? Пшеница. А къара болмагъан будай а не затды? Высший сорт, ма ол чыммакъ, акъ унну будайы. Анда да алай высший, низший сортму бар эди анда да? Эди да, хо. Ну, ачлыкъ сынап ауушханла бармы эдиле анда къарачайла, Къазахстанда? Бир айт, къайсы эл эди джангыдан, ол джол айтхан эдинг, энди бир кере бир айт. Эли къайсы эди Къазахстанда, къайда тургъан эдигиз? Биринчи биз баргъан заманда. Вот къалай сюргюнде, къалайгъа баргъансыз? Ма барып биринчи тюшген заманда биз. Мен ёрге сюелип неме этейим, сен бир хапар айт, хому? Хо. Толусу бла бир-эки хапар айт. Айтамамы? Хо. Джамбул, Казахский ССР, Джамбулский область, Чугуевский район, колхоз Имталыгъа тюшгенбиз биз ол заманда. Анам, тёрт эгеч, мени гитчем къарнашчыгъыбыз. Атам Къобу башындан малдан кетгенди. Къазауатха? Огъай, кёчген заманда. Энчи. Хо. Ары дери атам ма ол къазауат чыкъгъан заманда Къумушдан, мени атамы джылында кёп адам келди Микоян шахаргъа къазауатха алыгъыз деп. Аланы къазауатха алмагъанла. Труд армиягъа алгъанла. Труд армиягъа. Ол да къазауатды, не башхасы бар сора? Худесде къазауатха агъач этгенле ала. Агъач этип, ол Худес сууна къуюп, Огъары таш кёпюрню къыйырында айрымкан барды да. Ол агъачла алайгъа келип, алайгъа машина, арба келип, ол джюклеп, Джёгетей аягъына ийип, элтип, вагонлагъа джюклеп, къазауатха ашырып тургъанла. Аллах, Аллах. А немсала келгенлеринде ол чачылгъан. Мени атам Къобу башына мал бла кетгенди. Кетген заманда мени атам юсюнде не кийими бар эсе, аны бла кетген. 44-чю джыл излеп айланып, мени атам 44-чю джыл апрелде бизни юйюн табады, ауруп келеди. Врачха, докторгъа барыргъа пропуска джокъ, комендант иймейди. Майны 5-инде мени атам ауушады. Ай, Аллах. Къайсынчы джыл эди ол? 44-чю джыл. Аллах, Аллах, Аллах рахмат этсин. Андан сора май кетеди, июнь кетеди. Июлда мени анам сапрандан ауруйду. Ол сапран мени гитчем къарнашчыгъыма джугъады. Но июлну 19-унда мени анам ауушады. Аллах рахмат этсин, Аллах, Аллах. Джолну бир джанын къабырла болгъанды, бир джаны эл болгъанды. Энди анамы асыраргъа алып чыкъгъан заманларында мени киши сан этген болмаз. Мен ала бла къабырлагъа баргъан этгенме. Аллах, Аллах. А ингир болса, мен тас болуп къалама. Тапмайла мени, къазакъ да, къарачай да. Эртденбла эртденнгеде бузоу къыстай баргъан къазакъ къатын табып, кётюрюп алып келген мени. Къалайда? Анамы къабырыны юсюне джатып джукълап турдум. Билемисе? Аны бла къалады, 21-инде ол айда къарнашчыгъым да ауушады. Аны бла 45-чи джыл мени анамы къарнашлары бизни табалла. Бизни кёчюрюп, немеге, Джамбулгъа элтелле. Ким тукъумлары анангы? Тукъум къарнашлары? Неме, Гогуйладанды. Гогуйладан? Гогуйладан. Гогуйладан, хо. Аны бла алайда да турабыз, артда колхозгъа да кёчебиз. Нурсият юй сатып да алады. Анамы эки къарнашы бири-бири бла тюйюше элле. Къыз сабийле бла, сюйсенг, сенде турсун, бизде турсун, ол уллу къарнаш айта эди. Сени юйюнгдеги нелери болады? Сабийлеринг бар. Мени юйюмдеги нелери бар? Менде сабийле бар. Ала кеслери башха туруп, сен да, мен да башха болушургъа керекбиз, деп. Ол тюз болур. Аны бла джашагъан джашауубузда, Байдымат, юй болуп джашап кетгенбиз. Анамы джууукълары Суратлагъа барабыз деп келип, атамыкъы Османлагъа барабыз деп келип, ма былайда Чкалов первый домда 17 джыл джашагъанбыз. Ма былайда Дом советни, миллет, бир къарагъыз. Ма бу бизни Дом советни паркыды. И ма бу тюз къатында, мюйюшюнде Чкалова орамды бу, ма былайда. Чкалова орамда, ма биринчи юйде. Биринчи юйде джашаб тургъанла. Джашаб тургъанбыз. Артда биз квартира алыб, мен райкомдан Орджоникидзе орамгъа кёчгенбиз, 74-чю джыл. Неме, февраль айда. А мен ишлегеним, Къазахстанда да ишлегенме. Не ишлеген? Тауукъ фермада. Тауукъ фермада? Хау. Немис къарт къатын бар эди. Анга помощник болуб, къышны кюнюнде сагъат 4-де, 5-де туруб барыб, от этиб, ол фермада, ол тауукълагъа ашны биширген эте эдим. Андан келгенден сора да ма райпромбыткомбинатда ишлеб. Анда быткомбинатда тигиучюмю? Мында? Хо. А не затла тиге эдинг? Палтон, чепкен, кёнчек, не зат. Къолунг уста неге да. Меннге чепкен тигиб берирмисе? А энди уа бюгюн тилеб тикдиреме хар кимге, кёзлерим кёрмей. Байдымат. Сора ма Дом советде ол сагъатда биз айырылмагъан эдик, город бла район, неме, бир эди. Городну райондан айыралла. Биз райком партиягъа сыйынабыз. Первый секретарь райком партия. Ким болду? Узденов Борис Джамашевич. Джамашев. Болады. Мен анда член бюро болуб, юч созывну 12 джылына айланнганма. Аллах, Аллах, Аллах. Партиецмисе, не? Член Союза композиторлей. Ой, ма кетдим, коммунистле. Андан сора 8 джылны член пленум райком партияда решающим голосом. Машаллах. 4 джылны член пленум обкомда решающим голосом. Машаллах. Комбинатда 8 джылны секретарь парторганизация болуб ишлегенме. Машаллах. Ол ишими тышында. Экинчи бир бёлек заманда производственный суд деб бир зат чыкъгъан эди. Анда да 4 джылны председатель судья болуб тургъанма. Мени эм арт немем член ревизионной комиссия по Ставропольский край. 4 джылны. Машаллах. 65-чи джыл орден «Знак почётаны» бериб меннге. Мени Ставропольда 800 адамгъа банкет болуб, ресторан Ставропольда. Бизни ол сагъатда директорубуз Зульфа, Боташева Зульфа Сеидовна, Халиловну къызы, ол алыб барыб, 800 адамгъа ол банкетде олтургъанма мен. Машаллах. Андан сора Ленинни 100 джылы толуб, медалым бар, «Столетие Владимира Ильича Ленина». Андан сора Карачаево-Черкесский автономный областха 50 джыл толуб, эки значогум барды. Соцсоревнованияда биринчи орунланы алыб. Машаллах. Эм арт мени наградам ветеран труда, ма, Байдымат. Грамоталарымы айтмай къояйым. Андан сора ма Дом советни аллында 1 май, 7 май президиумда парадны встречать этиб тургъан. Машалла, джаша, джаша, алтын эгечибиз, болумлу, фахмулу эгечибиз. Аллах сеннге саулукъ берсин. Сен сюйгенлеге, сени миллетинге Аллах бир уллу игилик берсин, я Аллах.